Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. 23 tarík Marc 2021. Azadi TVr fúañti añí Talal Ahmed. Aijjar hóbor. Bangladecór Rohingya kempot óiye hóraf oinor hádsa. Bangladecór Bácancór Dhiyat UNor nomainda ókkole fura goijjé sófor. Bormar zalem militari hókumotoré mukálef gorér decór cóñço cóñço koum ókkole. Ar sóiyi thaimor uore sóiyi hóbor faibálla añárar YouTube channeloré subscribe goró. Ar hañsattú asé de bell icon gán sibi do. Añárar social mediar page ore yó follow gorí faribá. Hóboror tofsil. Bangladecór Rohingya kempot bicí hóraf oinor hádsa óiye de híyan zana giyé. Gelde hailla duijja 2 baze házar házar Rohingya sáhara loiyé de Baluháli kemp ekot oinor hádsa yían óiye de zana zar. Kempor híkka bicí boiyar baade híyanolla oin kemp 8W, kemp 9 ar de kemp 10or blok ókkolot foilaiye de híyan hóbor faa giyé. Oinor hádsa yíanottú Rohingya ókkoloré basaibálla kempottú nelaileyó bicí Rohingya burá de gura fuain mori giyói buli Rohingya ókkole buzáiye. Oinor hádsa yíanot 1 lakor uore Rohingyar gór ókkol furi rifuji ókkol dorbodor óiye. Ar duijja lóti oin dóri mogorifor baade fuain oin ókkol zoilló buli kemp ókkolottú hóbor hoiyé. Rohingyar kempot Turkir hospital ekkán accíl, ziyánot rifuji ókkole bicí bála elaj ókkol faitó, híyano furi giyói de híyan zana giyé. Hálot ókkol bicí sintar, zeçé hodún Rohingyar gór ókkol faáror uore asé, zeçé honó oin nifade garí zai nofaré, ar Rohingyar kempot honó bála fanir entezamot nái buli Al Jazeerar riportar Tanvir Chowdhuryye boyan diyé. The United Nations Refugee Agency, UNHCRor hotá hoiyé Louis Donovanor hotá mozin kempot fire fighter de manúic basade tim ókkole oin nifaibar kucíc gorér buli zanail. Ar híbar hotá mozin RRRC adde aró partner ókkole mili emergency hálot ibát ham gorér. Ar emdadi organization ókkole cót cót volunteer ókkolore Rohingyar modotor hamot lagaiyé buli hoiyé. Oin ibálla buli kempot sehati center, emdadi modotor center ókkolor dhílla bicí service dede zaga ókkol furi giyói buli UNHCR zanaiyé. Oin in kempot hontú cúru óiye híyan cúndor gorí zana nogileyó, Rohingya ókkolor hotá mozin gasor cylinder furi hádsa yían óiye buli hoódde híyan fúna giyé. 14,000or uore Rohingya ókkolore fargari de Bácancórot UNor sófor hótom óiye de híyan zana giyé. 3 dinor UNor sófor ibá gelde Marcor 17 tarík cúru óil, zeçé nomainda ókkole Bácancórot Rohingyar hálot ókkol saiyé de híyan hóbor faa giyé. UNor nomainda dhái ibá dhoilla bodhoilla ejensi ókkolor 18 zon mahér ókkol accíl, zine Bangladecót Rohingyare modot di zar, ar sófor ibát Bangladecór hókumotor official ókkol accíl buli Koksbazarot asé de UN High Commissioner for Refugee, UNHCRor hotá hoiyá Louis Donovane midiyare boyan diyé. Gelde bosór Disembor lóti Bangladece dec bidecór hotá nomani Rohingya ókkolore tuán aiyé de Bácancórot fargara cúru goijjíl de asé. Yar age gelde 2019ot UNHCRe Bácancóror hefazotor uore sual tuli hítarare dhiya híbar tahakik goittó dibolla Bangladecór hókumotore hoóil de asé. Bodbar Bangladecór hókumotore hoói de hókumotor ejazotor intezar gorí gelde buidbare UNHCRor aros híyan fura óiye de dahá giyé. Donovanor hotá mozin UNor Bácancóror sófor ibát Rohingya zorurot ókkol saiyé, zeçé Rohingya beçiyain beçain fuain adde maifuain loi dola óiye, ar UNor nomainda ókkole local official, security agency adde aró dhiya híbat asé de NGO ókkol loi dola óiye buli hoiyé. UNor nomainda ókkole dhiya híbat aró school, sehati service center, police adde fire stationor dhílla Rohingya service ókkolore saiyé de híyan zana giyé. UN aijjó Bay of Bengalor dhiya ibár babote monce zahér nogoilleyó, Bangladecór hókumotore sófor ibá goittó diya de híyanolla cúkuriya zahér goijjé, ar sámmottú aró hotá ókkol solibó buli hoiyé. Borma militarir zulum am maincór uore baredde héçe Arkanor dozonor uore civil society organization ókkole militarire tonkid goijjé de híyan zana giyé. Yar age Bormat aró cóñço cóñço koum ókkole militarire mukálef gorí decót am maincé hortal gorédde híinore sát dil de híyan dahá giyé. Gelde roibare Arkan, Cin adde Muruk koumor 77ta civil society group ókkole mili Borma militarire am hortal goróiya ókkolore mari féla bon goittó hoiyé ar gereftar goijjé de am maincóre eri dibálla hoiyé. Milaiya statement híyanot militarire decór power eri di Bormar democracy systemore mani loibálla hoiyé de asé. Statement híyanot juabolla midiya ókkole Borma militarir hotá hoiyóre kol goijjé ar honó juab no fa de híyan zana giyé. Bormat bicí agolóti larái gorí aiyé de becbák koumi hátiyar dóriya dhai ókkole militariye power hári loiyé de híyanore mukálef goijjé de asé. Bormat hone hókumot goré híyan decór cóñço cóñço koum ókkolor hátot buli democracyr activist Kin Omare boyan diyé. Ar híbar hotá mozin 1988ot zeéñtte militariye Bormat power hári loito sail, héeñtte becbák koum ókkole militarire sát diyé buli hoiyé. Bormat Aung San Suu Kyi'r hókumot aái baade yó cóñço cóñço koum ókkole héddur faida no fa, zeçé koumi party ókkole zeddúr modot faibar acá goijjíl, híin no fa de asé. Karen National Union, KNU, zibá Thailandor borderot maramari gorér híbar hotá hoiyá Pada Tuener hotá mozin híbaye Borma militari hókumotore mukálef gorédde party ókkol loi hotá hoi Bormat cóñço cóñço koum ókkole modot faibo buli acá zahér goijjé. Añárattú bekkúnore milai ekkán dec bana foribó buli KNUr hotá hoiyá Tonuye midiyare boyan diyé. Aijjar hóbor eddúr. Ar thaimoré hóbor faibálla añárar Azadi TVr website, Azadi TVr Facebook ar Twitteroré yó follow gorí faribá. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.